Danieli. Mini nukwa sango yo kanyimbaro. Dania mun kanyimbaro kwa na parangaro ko grama la kamera gena kumbayo. Mupi sande. Ai. Tamu. Kandu kwa sango yo gine du kwa sango yo. Ye puro ni man kwa sango te. Grama la kandu gena kumbayo bes. Chimga anu ach iri gungwadio ko sungo toni. Chibenenga. Chimba umvre miatare gba chipanduge kwa sango yo kanyimbaro. Miawo ni naidanga minan kanyimbaro porodo na parangaro gote. Davre mi aniga gan ku poro ere boni kasusa. Nako kule giningo gudu chigaro ko surale. Mama menongo hote. Nakachingyale rodu naida kakura. Ako minagagimi. Kombor bayra mi ka gane kuro gine poro mi ka gane poro ere ikini ya he minendu gena kumba unana meno gine kuro ati giro kotimbori bayra. Adeegude ginedu sungu machini ni sano. Kule mini bieru mburu giro ko surayo. Muni yagu kulele na kule wegini he. Kule ni kuru chigiro ko sura na kule mini adede dunada kakura. Ganalanga mwai. Garane nga bawe na biyama. Lero ngani te. Omiadu ni wamo chukugana dumo chinene. Kana wache mangile. Lero ngani te. Gine chedu ngani. Inayamba hanga kaza jiwi. Chine yebombi ko gupanga me. Gupala duru kumbudeyo. Chino sungo kapido gude. Ko gudeyo ngoya. Tikini jini. Kintina kaga ni kaza jiwi. Na yemi madu no gudeya. Na. Muno gudete. Hodo gudeda no gugala dumo chinene. Potoni ngale gerege chipakadu no gude. No gukula pachaida mwenyenga. Kada ko danga bana kumbaya kanidunga no gudete. Ukazale nikaye na jiwidu. Tineye chipara mebiata uchara mebishe bochuwe. Kamgunde ngaya wadwele na magumbanga aforote. Minosu na mvre miono lia penga afalete. Mizatu na kunegu nekaga kuporoya na kule chigiro kosura.
wodu mubali kwali migoshiro gikera kodule mubali garo kanindo yani nako na da kai mo ire yani gani kine guren gari ma na sunga akumba ire yani gani kine wori aberangan nani dunga mi yani gumiyar tari mata chari mate ire yani gani kine sana fa bro oh sano nako munewol yo gudani kuruni alen surayo guramun duwoli mun mamena gena kumbai chiwote pakina ni mangili chimina gasali chini nyem foro gude mobilire gudog de mobile negi bangili azara kutire ni magasa masoko soko sore chipaka gyaha nyamukani sungu chiwe nengai gili manga sidonia kangira mina manga singero gumba bombungu aduno boguyo Eulini na ma franga funako chipagi panga kaza jibitere. Iyi. Buri guda wogwana madami kushishikiri po wogure furi. Borogini tunga dungamo. Buruzane dungamo na peli koshikiri po wogure. Yamu mwini ngohonga rukutodo gude na alengo beyo. Kaino gupadi chipakotoyo. Mubingo kamina ebingaliya. Na kuleli ni nangili kiamelele dunina ada kakura. Likini zuba pati likini mbulili na akwara. Gulenga moneda kanyaru kutogude kina bero puroyo moyigogi ngwatunga pale fuyo. Kina poroyo sante. Gisunge dumina ya mangaha. Kayigo pafuru kutogude na aparanga. Chupo hii ni pachipakotoyo we yasona. Waduli le. Tinada pamu na yigo pa yigo fuli kwarono. Tinada pamu na yigo pa fuli chupa kupanga gukaza jiwinga gade. Chupa wakabanda chili bejo vuse. Tinada pamu yigo pa fuli ngame. Gini anakule dulia tononyo. Bwana anakule wala wena anakule na mare manga kakola licha parangate tinada muigi paifuli ngawe likpala tilisha gwa paranga nada kagulisa pasura beli weyasona sere pamu peke apafuyo waduli ngode gudele ngame oliasona ni agaeru kinani kadu chipotoli omomuli ni kakula amange chigagali ni kakula fugoli ni kasachiru ni ulinjinjili jumoli kitu kagbalaga Ngwa paseda pamu na igo fuli. Oh, gupama pele kaule ulikodu wawe munabedo kudekina burwali hono ye ino pa kumbati. Chimangwa chakaigo matunga pogule furu kutodo gude. Ya bale chiminga dunali hidu nikabandeli be pa kumba. Tamba furu uli nina chipaka jale kugume. Nako musungu wenenga ipao nikama ngarote. Uli nina tamba Minikambuloni wale. Okay, tamba egbe uli nina chipake kabirani kamuna yongo yake mini oshikili hapo gutele mbali dunamo gbe. Kidwano nusuna gabaira pazaleda. Ondo nazareda. Bakari tamba mina era ka igo uli patoni chipofa dogude chipa mwakavon egya hedile nga giyomba kaje chipa kaza jiwi. Na kupadoka ninyenga ashikili hemange. Shikili ogudu wagale. Yala shikili oginga atangala ni bedilelele. Kinalani norungo ni berani na minorungo runga anemine ga boroigo norungo ho. Yala gukura gukana hodwa kubaya shikili type hemange adunga berani ya maybe kulale gban ke nani ke go for dogude. Ani doka ni gigani odogude chipa waye ka yavo gya hene.
mudoka muigi wiro nani ngodogude wolo gumeno no sungo force popanga nini wa kavoho kamoyigo ngofunia neni kama ngaha opposite so chipaka yuzu he munajaga ina mukunu yuku gishishedu giyeyole fo yu kama gusisere mukunu jiga umbarako kini yali ha ni mongulubu gidilele chipagwa boro ni bagbanga ha kama ida gupanga kaza kurunga gigarako ya muleka yuzugu gbanga dire o muleka yuzugu duni guruhe aboro gaboro ni basasa gweka na haga ya kusko ni bakalehe gweka na haga ya kusko toni bati chipa rukutu Adeegude chingwangba izugu guruguruhe bomiko gene kachakuranga kula ni bagbanga chioya munali agamba ko evuru geyo wale matafu kupanga muyikugudulelele mutayukanga gidete mukuni jihe mukuni mwehe chigamba ko kini zakini jiye kwa chipa kupanga chijihe mukuni ali boni none chikini jichihagi rokonone fojo hochihe mukuni gbariki ni yikugu kula shishenga guduvurweyo mukuni ali hatipa kupanga chijiga umbarako katina wonga wo kachiya mukuni kishenani wo mukuni yebale kusane na labo miko unejo hole chiwe mukuni zaki guduna na kana wo mukuni zara hatipa kupanga we chijiga umbarako giro ya akuboni na akuboni bomiko kama avonga wene ngai homuni kanduni cha sabiti ngate chikini ali atiri kupamba sora ko kuboni mukuni pangame bolokini sungu fo gbali ni kwali kaza kini jigane roko but ho mama ya hani wene ngai kini jihe chino sungo kacha nunga ka aligali ga kuboni mukuna ali aboni kabiku pangame mu mama nga hati kimojio garoko mbatanole chimojio dundu kowe na sanole chimojio dundu kowe mukuni gbali chakini ali ha kini zakavo chipo pangame mavonga ha homuno mama umbaro konite muna manga ambatano batafa muvon umbaro ko kuchiro mukuni je chalo kini tandurolo goyo mukuni von ko kuchiro